Fuso ndromwe ichachamba zina ndani? Fuso ndalimva. Koma chandibweteka ine mumtima mwanga. Zina yanga ndine Edina Kazembe. Koma chandibweteka mumtima mwanga nchokuti sindikuja katatu. Ndikuvutika kwenda digeni sinima iziwa. Ndaenda ndi bigiri yangai. Chama mawa kwa masiku taifa Jordan halibe ndalama saya kuja. Basi? Ababa isizo kaso. Chasaji mozi. Komaso jibani jimeneji ndichankhanza. Chimati mangira azikulu athu ali kusogolo komaso chikangaya nati phela chani? Muchikangaya nati phela ndani? Chinaso chimene ninganene abale anzanga. Tiye ntose tigwirane manja kuti tikavotera adadi. Akuti malonda angu akota. Chisale akuiza kujazo uwabasa atuaje 100,000. Vini mali? Aika nyimbo ni vina bangono. Okay, movie na vini mali, aika nyimbo na vini mali. Akarende azuse Chisale. Ni vina ni bana. Azuse anchacha. DPP woye! Chimene ndikufuna ine ndikungotenga mkono wanuwo panopa pamene ndikulankhula pano. Adadi akhala pa mpando akuonerera akukuonani. Ndiye ndikufuna mkono okhawo mungu oweva basi mwaweve adadi. Aweveni adadi kumeneko aweveni adadi. Zikomo kwambiri. Ulemu regional governor mwini wake wakuno komanso ndipereke ulemu kwa makansala onse, ma MP onse, mashado onse amene muli pano, komanso ndipereke ulemu kwa Bangwe 1. Tsiku lina akhala Bangwe 2, ine ndikhala Bangwe 1. Muli bwanji anyamata anzanga nonse? Pepani ndikudziwa kuti mwato Gavana usunali nsonkhano unali wauti tingoyenda ndiye tayenda ndiye pamene tamaliza kuyenda anyamata ena anaona kuti tatopa tiliso ndi zina athamanga ena kukapanga zinthu zina ena ndi amene mwatsala pano kuti timalizitse nsonkhano weni tizabweranso ife kudzapanga nsonkhano koma unaloma ngoyenda munsewu basi kumangoyenda. Ambuye akudalitseni nonse amene tayendera limodzi kuzungulira tauni ya Limbi. Ndikuthokozeni achinyamata mwalimba mtima pamene mwakumana ndi mavuto ochuluka kwambiri muno mdziko la Malawi. Kuluza kwa Profesa Peter Mutharika kunapangitsa kuti anyamata tivutike, makolonso avutike. Ndikuthokozeni chifukwa cha ulimba mtima kuti mwakhabe nga ndi Peter Mutharika. Chifukwa cha ichi ndikuyamikeni kwambiri. Ine Peter Mutharika wandituma kuti ndikuuzeni kuti mwina sitikuonana bwinobwino eti? Yeah. Wandituma kuti iyeyo Peter Mutharika akadzangotenga boma pa 16 achinyamata atsikana nonse mudzangomuyang'ana Peter Mutharika kuti ayi bambo wathu atithandize. Bambo adzikhala ndi mtima wachikondi osakhala ndi mtima wausatana yayi. Mtima amangokhala kuti okay lelo kamangeni wakuti lelo kamangeni wakuti okay go ahead
ndikupatsani mawu awa, enough is enough. And I repeat, enough is enough. Ine ndi Chisale, kwathu ndi kunchewu, ndimachokera mphepete mwa phiri la Dzunje. Ndimangokupatsani ulemu, ndimapereka ulemu, koma nthawi zina ulemu umatha. Ndanena mawu awa wiki yapitayi, tinaona ena akulemba pita Mutharika akuti tikammange, tipite ku Page House tikammange. Ndikukuwuzani dziko lonse la Malawi kulibe amene angammange Pita Mutharika. Tsiku limene Mutharika ine ndidzafera pomwepo, ndipo ndikukuwuzani. Ndipo sindingalolele Pita Mutharika kumangidwa ine ndilipo, sizidzatheka. Ndipo ndidzadzutsa anyamata onse nsanje tuchitipa kuthana nawo amaliwongo amenewo. Nthawi zonse Pita Mutharika amangidwe, abwe mpini akakaka, abwande akulukunyinda ngatini. Sitimakuopani, ndipo sitimakuopani, muuzane, sitimakuopani. Enough is enough. Okay. Nthawi zonse nje kunjenjemera akuti akamanga Pita Mutharika, pitani mukammange ali ku Page House mukampeza. Pitani. Khomo lopitirira mudzaliona, koma khomo lobwerera simudzaliona. Ndikulumbira dzina la Mulungu. Ndagwira ine ntchito ndi mapresidenti onse dziko muno. Bakiri Muluzi ndagwira naye ntchito, Bingwa Mutharika ndagwira naye ntchito, Pita Mutharika ndagwira naye ntchito. Ndamuzitiopseza kuti ayi Pita tikammange. Ndati pitani mawa khomo ndotsegula umatika kumanda komweko. Ndatopa, enough is enough. Musiyeni Pita Mutharika apume. Wiki yatha yomwe ito ndikunena imene anali bize timange ndani, timange Pita. Koma inu ndagalweti, koma muli ndi moyo, inu muli ndi umunthu muli nawo. Nthawi zonse zimene mmadziwa nkumanga anthu basi. Wayo sakapanga zitukuko, anyamata akuvutika, anyamata osewa yawa. Ndikubwerezanso, khomo la Page House ndilotsegula, tengani asilikali anu akammange Pita Mutharika. Ndipo musana mutenge Pita Mutharikayo, mudzaonanso kuti I think timasewera. Mwaonjeza. Mulemekezeni Pita Mutharika, anapanga zinthu zabwino m'dziko muno, anathandiza anthu m'dziko muno. Anyamata atsikana samavutika ndi Pita Mutharika. Koma lero mukangokhuta kalongonda wanu Pita Mutharika. Nanenso ngati munthu ndatopa, enough is enough. Ndipo kuyambira lero achinyamata ndikutumeni, mukadzamumva wina akulankhula nkhani yokhudza Pita Mutharika, mudzangomuzoti achimwene mwaulemu, bwerani tikambirane kaye. Tisanafike kokunthanako, koma tikambirane kaye. Kodi munthu ameneyu anakulakwirani chiyani? Ungandiuze ku chimodzi chokha chimene Pita Mutharika anakulakwira. Ndipo mukamuuze kuti ngati anakulakwira ine ndilirede kukupepesa iweyo mu dzina la Pita Mutharika. Ndipo sakakuuzani even chimodzi sakanena. Pepani izo nangolowereramo chifukwa choti ninaziona zongolembedwa. Ngani athu sina limeneyo, koma ndangofuna ndachenjeze kuti adziwe ali ndi ufulu kupita ku Page House. Khomo lolowera dzaliona, khomo lotulukira sadzatani. Mudzidziwa mukamapanga zinthu zanuzo mukupanganso dilu ndi anthu amene anaphunzitsidwa bwino za security. Mukakhala pansi muzidziwa kuti munthu tikulimbana nayeyu ndi mmodzi wa ifo za security. Tsiku lina Ambuye akukhululukireni. Ndithokoze
ndisanafike ku nkhani yathu ya Chinyamata ndithokoze mundimvetsetse. Ndikuthokoza a regional governor, ndikuthokoza makansala onse, ndikuthokoza mashado ndipo ine ndikulimbikitsani mashado achinyamata achitsikana amene mukufuna kuyimirira nawo. Lero a regional governor ndikupatsani ripoti ili kuyang'ana ma t-shirt imene anavalira anthu. Mukandithokozere kwa mashado, mukandithokozere kwa mayi makhumula, mukandithokozere kwa Chinkwita amene ndikuanenawa ndi mashado. Chifukwa chani chimene ndikunena mawu amenewa? Abwera anthu awo atavala ma t-shirt a MP wawoyo. Kuyambira lero ineyo ngati National Youth Director amene akuyimira ku DPP kapulinteni zima t-shirt zambirimbiri, kapulinteni bora niwe chimene ukatsate. Ndikuuza anzanga achinyamata amene mufuna kuyimira, chimene ukatsate ndi logo yathu ya DPP. Nkhope yako kayokayika uku ya shadow, kayokayika APM, zonsezo ndi zovomerezeka. Bwana, apa pali ma t-shirt a mitundu. Koma chodabwitsa ndi mashado. Ndeye ine ndikuyika gear yoti mashado nonse pulintani ma t-shirt, pulintani mene munga pulintire. Ineso ndikaona kuti shadow uyu wachinyamata wachitsikana ndi olimbikira, ineso ndingotenga 2000 t-shirt kumpatsa, 5000 t-shirt kumpatsa, ndipo aliyense alandira. Sitingalolele chifukwa cha wina MP wangokhala pri sakuthandiza ku Japan ngeti zili munthu kulibe zimenezo, kulibe. And siziteka. Ndipo ndikupempheni achinyamata aliyense okonda Japan cha DPP, aliyense okonda Japan cha DPP, aliyense okonda Japan cha DPP, achinyamata tindi nzathu memole amene yeyo amakhala bize, safuna kuba, safuna kupanga zachiwelewele, safuna kupanga chani, iye amangopulinta ma t-shirt achi. Ndiye ameneyo tiyeni tizingogula t-shirt kuvala. Mukuona? Apolisi tutaona ni Jombo hii. Apolisi mulipo mpano tuchita kuposa ni Jombo ya TPP pamene muvala Jombo yong'ambika. Pepani. Thank you. Timvetsetsane. Ndinapita kumbali ya zovala zathu za DPP. Tiyeni tipangane support. Aliyense ineyo ndikufuna kuti aliyense right? Ngati ine ndili ndikuthekera ngati Chisale ndagula t-shirt yanga, komanso ndikudziwa kuti achimwene angawa siwothekera kuti angatokwanitsa kugula t-shirt. Ineyo ndagulire ya ndani achimwenewa. Ndiye ndikulamula panopa aliyense nyamata wa DPP, wachitsikana wa DPP, amugulire nzake t-shirt ngati gift. Kama ndimvetsa? Aliyense ine yanga iyi, iwe ndikugulira iyi. Ngati uli ma t-shirt 4 akaire kwa anzako. Tiyeni tipite pa mavuto amene tili nawo ife achinyamata. Achinyamata tili ndi mavuto. APM wandituma kuti iyeyo tikangofika pa 16 akutenga mavuto anu onse ndipo kukuthandizani. Mwadya inu mene mabwera kuno. Ngongole akuti akupatsani ngongole, mwalandira ngongole. Ndiye ndikukuwuzani kuti tikafika pa 16 APM kutsogozedwa ndi unduna wina umene umayang'anira za ngongole azakupatsani ngongole.
akunena kuti kulira kwanu akukudziwa. Makoleji amene tinali nawo, ma technical colleges ndi makoleji ena anayimitsidwa chifukwa cha anthu ena mdziko muno. Ndiye tikafika pa 16 makoleji amenewo akutsegulidwanso ndipo atsegulidwa ochuluka kwambiri. Mapasipoti anakuwuzani kuti achinyamata akutsitsirani mapasipoti. Mapasipoti amene aja asiyena akhale pa mtengo omwewo mmene ulirimo. Koma tikafika pa 16 pano ifeyo achinyamata tonse tidzatengana kukagwada kwapita muthalika kumuza kuti anyamata kunjaku akuvutika, pasipoti akuti 200,000, nyamatayo sali pa ntchito sangakwanitse. Bwana sitingakupempheni kuti mungu ichotsa pa 200 olo ingofika pa 40,000. Ndipo pita muthalika pa nthawi imene adzapanga chiganizo pomwepo. Zimene mwandiuza azaphwanga iyayi ndikambandoyenerera tichotsa yapa tifika yapa. Inu passport zoona mpana 200,000. Ndiye zimenezo mumve ndithu kuti APM adzapanga zimenezo. Ndipo achita malaisensi enieniwa malaisensi kupezeka yokwera kwambiri. Pokuti kuno tili ku Bangwe, maondo athu omwewo achinyamata tidzapitanso kwa APM kukampempha. Ife timapanga mabizinesi ang'onoang'ono. Bwanji atikomere mtima kuti tichotse misonkho ina, misonkho imene kupweteka ivi na mwenye omwe akulira kwambiri. Ndipo akubangula chifukwa cha misonkho. Ndeno yangofika ngati kuti msonkhowo ndi mulandu, pamene msonkho si mulandu yayi. Mumagambirana. So zimenezo APM adzatipangira kuti tizakhale ndi mabizinesi abwino ofewa. Ndipemphe nawo anzathu apolisi. Apolisi akuluakulu akuvutika. Ndipo mukamaona apolisi tisanafike powapempha mudziwe kuti akuvutika. Wapolisi akuyenda ndi zigamba. Wapolisi even olo nyumba zake zogona zomvetsa chisoni. Koma apolisiwo alipo ena ake ndidanena nthawi kuti alipo folo ma politicians. Iwowo ndi amene amakhala busy kuthana ndi anthu. Malo mokuti tione mavuto a apolisi. Ndithokoze ine sindinaonepo polisi ya ku Southern Region. Pena palipose pamene mungaende pali chitetezo. Ndikunama simunaone apolisi palipose. Apolisi amene aja sikudali pamene paja kuti atimange iyayi. Koma amene aja akutiteteza malingana ndi nyengo yachani ya Christmas. Ndena fenso ngati anthu achipani cha DPP tiyeni tiwapange support achinyamata tiwapange support. Kuti iwowo akamagwira ntchito yawo asagwire ntchito moopa. Chifukwa ndauzidwa anyamata ena achipani china anapita kumakamuopseza OC wa polisi. Muli ndi mphamvu zanji abwa mpina kakaka inu zoti mukamuopseza wa polisi? Muli mphamvu zanji? Akapuku achabe akapuku. Asiyena polisi agwire ntchito yawo. Koma okhala follow ndeni mati ndikatere mumapanga tima meeting itanu. Mumvekerewo Chisale walalata akuti pala police 4. O milioni magwira ntchito inuyo? Milioni magwira ntchito. Mukuona ngati ife tikumva kukoma? Tikufuna polisi iyo kuti ikonzedwe. Ikakonzedwa idzigwira ntchito bwino. Ndinanena pa nsonkhano kuti tiyamikire Malawi Defense Force. Kapena kuti ena amango ame. Tiyamikire imagwira ntchito mwa professional. Kulibe konsitikali waku amene amapanga politics. Koma ku polisi ndikubwerezanso. Ku polisi kuli ma politicians. Ndiye ndikukuwuzani kuti siyani ku polisiko mubwere mutijoine ndale zikhala uku. Na amene mapanga ndalenu musiye.
mumatuma CID anu malomota akagwire ntchito yoyenerera koma akagwira ntchito yolakwika. Anthu Malawi muno azikhala nje anyamata azinjenjemera zimene zozo ife tatopa nazo. Ayi. Apolisi aku Southern Region ambuya akudalitseni. Sindimakudziwani, sindimacheza nanu, koma ndaona mmene mwagwirira ntchito, mmene mukugwirira ntchito. Koma pali ena malijoni ena nde ndale zenizeni ndale. Apolisi ndikuwuzeni mawu awa. Kumbukirani muli ndi mkazi, kumbukirani muli ndi ana, kumbukirani muli ndi mayi anu. Zinthu zimasintha. Ine ndimagwira ntchito ndi apingu, inangokanga ti switch ta apingu ndikumwalira. Ndipo ulamuliro wonse unapita kuti kwa Joyce Banda. Ife tinachoka mboma, Mulungu anatikomera mtima, tinalowaso kuti apolisi wamwewo anali busy ndi Joyce Banda kichi kugwira ntchito mosakhala bwino. Zidasinthanso, switch inangoti ta anthu wonse kwapita muthalika. Ndikuwuzeni apolisi, ndimvereni mawu awa ndipo mawanga wasungeni. MCP apolisi amene mukwanyadirawa amasintha ma seconds. Wonse aja ulendo kamugadira pita muthalika. Gwirani ntchito yanu ya uprofessional. Mukamagwira muzimva kukoma kuti ife tikugwirira ntchito a Ford, a TPP, a UTM, a MCP. Onsewo ndi anthu athu. Inu mulibe chipani iyayi. Koma follow kao ngati January ndikuachula ndipo ndikupanga ndi promise. January ndikuachula ndipo mulitengere ku court ndi evidence yomwe ndikapereka pa courtipo. Mukuganiza kuti ma meeting amene mapanga ine sindimamva. Ndinapanga intelligence yopya kuposa yanuyo. Ndipo ndikukuuzani, ndipo ndikuchallengeani. China chili chose ndimamva, ndima video omwe ndzakutulutsirani kuti uyu ndi ndani, izi akulankhula ndi ndani. Sinthani makalidwe yanu. Kwada kunjaku ndikufunireni kuyenda kwabwino. Tidzabweranso kudzapanga msonkhano. Apa ndimatiti mangodutsa eti chifukwa choti tinali ndi zina. Koma zinzathu a MCP dzikwanje zimene mukutenga kumapita nadzo ku parliament. Kaya ndi sindikudziwa kandi tsoka kandi malodza sindikudziwa. Sinthani zinthu zimenezo sinthani. Chipani china chiti chose kuti chinyamule dzikwanje. Tikalowe nacho mparliament zikakhala bwino. Kodino mwina ndingopempha ndipeza njira kuti mwina mdziko muno ndapempha anzathu akuame ndi ku polisi kuti mdziko muno musapezekenso mu shopu chikwanje chikugulitsidwa. Mwina tipemphe choncho. Ndichenjeze zikwanje zimene mukuyenda nazozi. Tili ndi mabarracks amene ali makhala asitikali. Ndiye mabarracks muja kuli asitikali amene amakhala kulenti. Mwandimva? Nde inu mukuyenda ndi zikwanje. Nsitikali uja popita kunchito kwake amavala civilian. Ngati mmene avalira mwina ngati achimwenewa. Savala uniform amakavalira konko. Nde mudzakumana naye ndikutenga chikwanje chija simukunzi kuti ndi nsitikali. Ndikumukhapa nsitikali wame uja. Nsitikali wame uja adzachoka paja nkukapeka report. Kupala siko kuja ndakhabidwa. Ndi ndani ayandikhapa ndanyamata MCP. Akulu ndikuchenjezani mwata. Asikala kwame musasewere nawo. Ndipo ndikukuuzani chilungamo. Amatuluka amene aja ngati njuchi. Adzatuluka amene aja ndipo mudzasowa nawo mtendere. Chimodzimodzi mudzakhapa wa polisi. Wa polisi ava civilian. Mwatenga chikwanje mwamukhapa. Wakukhapa ndani? Wandikhapa ndi wa TPP. Mudzasowa mtendere a TPP iso. Chifukwa kuti mwakhapa ndani? Kama uwo mwandimva akulu. Ndikuchenjeza anzathu a MCP. Dzikwanje mukutina mizira. Ife silimatenga dzikwanje. Amatenga dzikwanje ndiwo ambao mpiniwo. Chonde tikhale ndi mpata akatiputa zinzathuwa ife tisalowerere. Mwamva eti? Tisabwezere choipa achinyamata tonse tisabwezere choipa. Teni tasiyeni atipanga zawozo. Kwa mazikwanjezo tukwapempha speaker mwaulemu
I think kukhale kuyamba ndikumaliza nyumba imene ijema patsidwa ulemu kwambiri ngati zikwonjezo zipitirira MP wathu inaliyense wa DPP wa opposition sadzapita koso parliamentiko azipanga okha parliamentiko nthawi yatani yatha ambuye akudaliseni tizabweranso zikomo kwambiri. Zinalo ndani choyamba? Zinanga ndine Beston Chikumbu. Nda Beston Chikumbu. Manja baba achikumbu manja bawo. Achikumbu atati maziwa. Ndi maziwa. Zinao ni ndani? Zinao ndi Adigani uje. Wako nayo basi pita. Abora wina. Abora wina. Tabora iwo tabora fulumya. Akuona Chisale Ndi Jomo pano kunena pano. Tabora. DPA. Tani songalo ngati? Tani songalo ngati? Tibazango Boma ati. Achimwene. Wamenya socha tu bwana. Wamenya socha wewe. Audamendi Chisale tu. Achimwene. Zinalo ndani? Saidi Yusuf. Professor Maziwa. Zinalo ni ndani? Abila Mutarika. DPP oye! Leo nishikwa kisangalati. Leo nyamali sangalati. Kodi mwanayu andi mbale wacha kuziwa. Abwefa amba kumbe ndramasi. Mundi wao akansala ade alino komanso nda deputy mayor mutiyankhule. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Adadi oye! Adadi oye! Tambala timponda tambala! Tambala! Tambala timponda tambala! Analeta kuba! Leo zilipo eti ineyo lero zoyankhula zikundivuta kwa basi chifukwa nena kuti lero ndi tsiku lokondwera eti lero pambiri yakuno kunthandizi wodi lero ndikoyamba kulandirapo alendo mmene abwerera Chisale bwana Nchachaso opezekapo mpano eti sikoyamba kamene kaka koma sikakako omaliza kango kachiyambi chabe bwana Nchacha lero lino linayi tsiku la Chinyamata koma tikhulupirira kuti tsiku lina aje mu ofesi mwanu mukamapanga organize misonkhano mutipangirenso msonkhano wina pompano. Anthu ena lero ngodabwa kuti ndi chifukwa chani function sinakhalire ku desert tusiku athu dera lino anagawa ku desert ni mbali ina kunonso ni mbali chani desert pano ndi Chigumula Bangwe ngati ndi ground ndi iti ndiye chinachi chonse chimakhala ndi chiyambi eti maulemu akuluakulu kuntundako pepani nangoyamba kung'alula akuluakulu pano potabwera pano tikuyenekerabe tineneza ndale eti ngakhala amati tikuzapereka moni koma tinenebeza chani za ndale Wachinyamata iwe zindikira lero kuti chifukwa chani tikunena kuti APM abwerere pa mpando ndi kumbo lathu ife ngati anthu a DPP tisamalimbane ndi kuchukisa makape yayi koma tiauze anthu kuti
kodi adadi akabwerera atipangira chani? Sichoncho guys, adadi akabwerera tufuna matechnical college achatani? Sichoncho kodi? Tikanena zani ife atenga chikangawa ukauka, sichoncho kodi? Tikanena kuti misewu yokongola yamangidwa kuti, ndiye tikuwafuna adadi abwere kuti zitukuko zitani ziyende. Mfana wa kuskulu apapa wayankhula mawu wanena kuti fizi yakwera, makolo wasangakwanise kutani. Ndizoona ama ndizoona? Tufuna adadi abwerere asise chani. Inu president wanzeru akanene kuti amanena kunena kuti iwo akalowa Boma fertilizer tizigula 4.9. Sichoncho edi? Ndiye ineyo ndifuna ndipereke uthenga huu kwa president. Mwaulemu wawo ananena mawu ku parliament kunena kuti panopo anthu akagulisa matumba awiri a fertilizer, akagulisa matumba awiri achimanga, akumakagula tumba lingati a fertilizer, ndiye kuti chimanga ni 50,000 kapena 60,000. Pomwe iwo ankatiuza kuti inetu ndimayembekeza kuti president achanena kuti zomwe tapanga ife ndi boma lathu takweza mtengo wa chimanga. Eti kuti mukagulisa mukagule matumba 10 aja. Sichoncho kodi? Ndiye kuti bwezi pali chitukukotu. Koma akatiuze kuti tikugulisa matumba awiri ndiponso inuwe mwini matumba awiri kwanu, chimanga chomwe mutakagulise ndi chiticho. DPP woye! DPP woye! Ifeyo tunoma ndi Chisale ngati National Youth Director ndifani muyankhe kape wina aje National Youth Director wachipani chonyasa chosazindikira chomwe chili ndi mabulutu kuposa Jomo. DPP woye! Inu ife lero amalawi mene akuvutikira akuti National Youth Director akwina kwake akupanga phwandolo akuti anthu apite mowasisa mtengo. Zoona zimene zozo Chisale tapuziseni anthu abwana mchacha akuti akukasisa mowa watu. Inu munthu wazelu ukasisa mowa mmalo monena kuti asisa fertilizer, mmalo monena anene kuti anthu onse mwani apite kuphwandoko tumba la chimanga azikagula 5,000. Komanso chimangacho chilipo. Ndikuuzeni ina chifake nthawi yakwana. Okay, yeah. DPP woye! DPP woye! Tingaluleti nthawi yakwana kuti iwe wachinyamata wa DPP osaziyang'anire pansi. Ndichifake tapanga lero kuti tikumane kuti wachinyamata wina aliyese ukhale okwiya. Inu lero lino even wa minibus akudandaula. Anthu ena acha kumava ma t-shirt ndiponso anthu akamati alibe nkhanza Chisale anthuwa azizi wa Mulungu. Lero ma driver mtown mwakumamenyedwa. Zana lomweli apolisi atukwanidwa. Ndichifake tumwaona lero taenda monyango atu mtown mucha. Chifake apolisi so unati abale awo ndi a DPP. DPP woye! Wachinyamata wa DPP samatukwana wa polisi. Koma izizi zisiru izi zili mtown izi zikumatukwana na polisi. Akutukwana driver. Sakulemekeza wina aliyese. Ndiye fetikani kuti Boma nilimenelo? Boma ilitani? Chikangawa atani? Abangwe wana wankula mawu.
akuti chitukuko chomwe yapanga bomali ndikumanga Chisale. Ndizona ndeti anayiwala chimozi chitukuko china chomwe anapanga ndikumanga Jombo. DPP hoye. Ine tunda Chisale tangosiyana mwina maulendo kandi angati chifake tonse timata timanga uku tikamatuluka so atimangaso oti anchachaso akati awitowere uku koma nthawi yatani Mulungu analikonza nthawi ngati iyi. Chomwe ningakupempheni anthu a DPP tiye tikhululukirane tonsefe tiyendere chani limodzi. Komanso ife a DPP wina aliyense omwe ali a DPP akhale ndi maganizo kuti tilowe mboma titani. Osamangoti tilowa mboma inu musanakalembese ziyenda. Panopo pakufunika kuti kalembera abweranso azalembese. Wachinyamata wina aliyense atengepo mbali pokatani kuti chikangawa atani ndatukwana pano tikunena chilungamo eti chabwino. Ngani ina mwe ndifuna nene pano ndionena kuti Mulungu anatilemekeza tate wako ni ndani